Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no keha brouh kmamo ni khupor no se sa ye khnari nai. Chung boro wo brouh kmamo ni kau rao no sa ye tha ha sing khe chung gbangma channel rao wo chung nai ye nuh ou, khna ha sing khe brouh kmamo akhe tre jat jat ongmo. Khe haba kamo ni khupor le khna ya, jepho hamyama ongmo ni khupor sroh se betha khe chung khnalai kuh ou. Arphuh no tini bo video wo ang nrao no sa ya pho no, sa ni mchu ya pho no youhphi ya, bo pho no nangphi ye tongmo ba je mai yag ye tongnai kpal wo klái ye tongnai baoh le, brao ni nouhsingkho le khaukchuilai ye uana khuhlai ye tongmo ni baoh panda wo khe ye sasu le khupor rao ma rao dei khe chung saihlai saihlai khe ye, sirilai sirilai khe khe ye, abo dei khe chung saihlai ha sing khe, je nouhsingkho wo abo dei khe ye bsai bsa kma yag tongnai rao, akhe nouhsingkho ni brouh kma yag tongnai rao pho, brao pho brao ni bkha wo je uana khuh tongmo rao pho de samching sa de khakchangmo mai no hing ye, abo ni baoh panda wo khe ye bo video ma snam sei. Hing khe tini yo ang nrao no sa ye khnari naima bo brouh kmamo, bo brouhha khe, bo bung khe, bo bini mung khe Gosiram Reang se yag ou, bini mung khe Gosiram Reang se. Akhe bini bsamung, bung no bsamung mkhu yagmo khe bo Peidu Lampha hing yag ou, Peidu Lampha hing ye bung no para wo bsamung mkhu yag ou. Khe bo mmung khe Gosiram Reang, khe bsamung khe Peidu Lampha. Khe bo bini para khe bo bung tongmo khe Horsing para hing yag ou. Horsing para hing khe nrao sinai, North Tripura ni brouh le gbangma nrao sinai pho tongnai, khe siya rao pho tongphi mai ou. Khe bo Horsing para khe bo khe North Tripura ni Anando Bazar area se klái ou. Anando Bazar bai jepho 4-5 kilometer distance ong nai, 4-5 kilometer chal nai Anando Bazar ching yo brao ni para. Khe aboro ni para ni brouh se bo Horsing para ni brouh, bo Gosiram Reang hing naiha khe. Khe bo bung khe brekhe ye kma mi hing khe, bo bung khe lai thanngnai bo borsi no, bo borsi ni lai thanngnai January, February girdo wo, arphuh wo bung khe nouh ni ching yo phathar wo thanng mi, phathar means tre hatheh yo, tre keha state wo Assam wo thanng mi bung khe. Assam wo thanngmo khe tma ni baoh ye thanng hing khe samung tang ni thanng se. Khe bung January, February girdo wo, January de ong ha, February de ong ha, bo taoh ang thir khe samai ya, tma mi hing khe, je bo bini khupor details rinai bini nouh brouh rao pho thir khe ye samai ya ongmo ni baoh panda khe ye, je brao samo ni deing yo, je brao idea choung ye, je brao choung ye samo dei khe ye nrao no ang sa khnari mi se, January de thanng ha, February de thanng ha, March wo ching de baihkhlai ha, bo thir khe ye simai ya, jepho January, February girdo wo. Khe arphuh ching yo nouh ni thanngkhlai ou, nouh ni bung baihkhlai nai ye thanng ou, brao khrouhtham, bini loge yo tre khrouhnoi tong ou, bini chlahapa rao pho no. Khe abo bini chlahapa chlangnoi rao pho, abo pho brao ni para ni no, aro Horsing para ni no brao chlangnoi noi. Khe abo rao khe Jukti Rai bai Meltongjoi, bo brao kenoi, bo brao khrouhnoi, abo bini loge yo tong ou, brao samung tang ni ye nouh ni para ni ching yo baihkhouh ye thanng phuh wo. Khe bo Jukti Rai no khe, bo bung no khe bsamung khe Bichar Mpha se yag ou, akhe bo Meltongjoi, bo bung no khe Kritik Mpha hing yagphi ou bsamung khe. Khe bo brao khrouhtham khe ye, brao arphuh brao chla ktham khe ye, nouh ni ching yo baihkhlai ye samung tang ni ye Assam wo thannglai ou. Brao Assam wo thanngmo zaga khe Boirobi hing yagnaima zaga Assam ni, khe aboro keha Rajpali hing yagnaima Bru para pho tong ou. Khe abo Rajpali hing yagnaima rao lai ye brao thanng ou, area thir khe samai ya, boro bini nouh brouh khe brao samai ya ongmo ni baoh panda je brao report rimo, je brao details samo, abo ruh wo nrao no ang boro sa khnari mi sei, jepho arphuh no brao Assam wo thanng ou samung tang ni ye. Khe boro brao joma wo chla tham thannglai ou. Khe thannglaipai ye, aboro wo brao samung tangmo khe buktima samung wo hing khe, Assam ching yo Mizoram laisomo train lama snam tong yag ou. Abo train lama snam yag thing yo brao pho samung tang ni thannglai mi ba labour ong ni thannglai mi. Khe aboro wo samung tanglai ni thanng thing yo se, souhpai ye nougkha talnoi taltham le brao kaham khe no samung tanglaipai ye, abo bini nouh brouh rao bai pho no somoi somoi yo le bihih bsa bai, mma mpha bai, khe hanao phaiyong rao bai pho no phone dei khe kauma rao kma rao krunglai ye pho no bung nouh wo phone rao khe sa ye abo dei khe tong ou. Himba arphuh taltham talbroi laipaimo ni yakgo khe brao aro samung tang ye nougkha taltham talbroi laipaimo ni yakgo khe, arphuh ching yo khe nouh brouh rao bung bai kauma krunglai mai ya. Bung bagra pho no nouh wo phone rao ma rao pho khe sa ya, keha hanao phaiyong rao no pho bung phone rao pho khe sa mai ya khe ong ye thanng ha. Tma hing khe bini thing yo khe thanng phuh ching yo pho phone kroi, bini thing yo khe mobile pho kroi. Abo ni baoh panda wo bung nouh wo call khe sanai ha sing khe, bini mphaiyong song ni number, akhe tre tre bini para ni number rao bung soikhouh ye de ong ha ba bung bkha hahmo de ong ha, abo dei khe bung je bkha hahmo number, abo dei khe toing ou. Khe abo dei khe no bung souhpai souhdroih souhdroih yo nougkha taltham talbroi le bung mphaiyong song no call rao khe pho no khupor rao pho poisa ye kauma rao krunglai tong ou. Khe bo sar pho, abo dei khe nougkha taltham talbroi laipaimo ni yakgo khe kauma rao ma rao krunglai ya tha khe ong khe, taoh khe nouh brouh rao betha khe uanalaipai ye tong ha. Kauma krunglai mai ya khe ong thanngmo nougkha taltham talbroi lai ye tong ha hing ye sa ou. Khe abo ni baoh panda wo khe ye, bo brouh no nrao nuh ye tong ha sing khe, je thing zaga wo nrao tong pho, sisa uaingsouhmo bai khe ye, bo nrao screen no number nai nuh tong khna, bo khe bini mphaiyong se, bo bini mphaiyong ni mung khe Netarai hing yag ou, Netarai Reang. Bo bini number wo nrao call khe ye bini mphaiyong no pho khupor rimai nai. Ong ya khe bo nrao Phrung Kaham channel wo pho nrao call khe ye nrao ang no pho no information hoihmai nai, nrao abo brouh bai malai ye tongmai ya sing khe. Khe aro mi uaingsouhmo bai khe nrao joto nangkhruhlai di, bo bung no nuh ye tongmai ya sing khe sisa uaingsouh ye khupor rao ma rao nrao souhphai ri ye ri di. Bini nouhbrouh bai ong pho krunglai mai nai ba aini deing yo pho ang no pho siri hoih ye bini nouhbrouh no khupor hoihmai nai man baoh panda khe nrao joto nangkhruhlai ye nrao nuh ye tongmai ya sing khe khupor rao hoihkhruhlai ri ye nrao joto no ma siri phi ou. Khe abo ni khuiphi ye je taoh wo bo kma tong mi hing ye nrao sapa wo nai nuh tongmo brouh, bo ata Pidula mpha ba Gosiram Reang, ata nung pho nung je thing zaga wo tong pho, uaingsouhmo bai khe nung kraoh kaham tongja mi ha sing khe, nini nouhbrouh rao bari khe uanama kláipai ye tong ha, nung no kma tong ha, kma souh tong ha, siyamo ni baoh panda wo khe ye. Khe aro mi uaingsouh ye nung bo tola wo nung screen no number nai ye nuh tong khna, aini number, bo Phrung Kaham channel bai khe krunglai ye nung nini khupor rao nung bukti zaga wo tong chá bo details rao nung hoihmai khe ham nai. Ong ya khe bo nung nini nouhbrouh ni number, abo screen no mphaiyong ni number ri ye tong ou, Netarai Reang ni. Abo bini number wo call khe ye pho nung bukti yo tong bukti yo chá nini khupor rao no nung sisa daiphroi do ye kauma krunglai ye. Nini nouhbrouh rao uana ye tongmo, brao choungpheihpai ye ma tongmo rao no sisa bkha khakchang rimai ha sing khe ham nai hing ye nung no pho kauma kchaihphi ou. Khe abo ni khuiphi ye tre tha kau sanma tongphi ou, abo khe brao para ching yo joma wo chla tham thannglai ou, chla tham thannglaimo ni bsing yo bini pal chla ongnoi khe bo nouh wo pherao ye phai ha, nouh wo souhphaipai ha, taoh wo nouh wo tong ye khna ou. Khe abo bini pal rao khe souhphai ha, bung khe souhphai ya khe ong ye tong mi. Akhe souhphai ya ongmo pho thaohphi ya, khupor pho maiphaoh ya khe nouhbrouh rao onglaipai tong mi. Abo ni baoh ye se taoh wo nouhbrouh rao betha khe uanalaipai ye tongmo khe. Taoh wo boro wo bini bsala kma tham de ong ha, ma souh hamyama rao ong tham de ong ha, abo pho no maha pho no srai khe le samai ya khou, arpho nouhbrouh ni choungmo khe khupor lampor bu mailai ya tha sing khe, jepho je ma souh khaukchui kma kong khe de ongphi ye tong ha. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo de phone tone khe mai ya khe ye bungba akhe de ong tong ha hing ye choungpheihmo ni baoh panda wo khe bo khupor brao sisa ang no sara di hing ye brao request khemo ni baoh panda wo bo khupor no joto bai khe share ma khe mi se. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya sing khe like khe di, khe tre nrao bo khupor no gbang gbang khe share khe di bo video no. Mami hing khe bo video nrao share khe ha sing khe se brouh gbangma rao nuhsao ye, je abo brouh no nuh ye tongnai, si ye tongnai brouh rao pho khupor hoihmai nai bini nouhbrouh rao no. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.